Caca, kembali lagi dengan Bu Iva. Hari ini Bu Iva mau cerita pengalaman seru Bu Iva saat memelihara hewan, teman-teman. Nah, jadi dulu pernah Bu Iva memelihara hewan kelinci, ya. Bu Iva beri nama dengan sebutan Cile. Nah, kelinci ini Bu Iva sudah pelihara sekitar 1 sampai 2 tahunan. Nah, sama seperti kita, dia juga perlu tempat tinggal, perlu makan, ya. Nah, tempat tinggalnya dia punya rumah kecil. Saya bisa taruh di belakang rumah Viva, ya. Terus Viva juga sering bersihkan rumahnya atau kandangnya agar kelincinya merasa nyaman saat berada di rumahnya. Dan selain untuk kenyamanan, pentingnya membersihkan kandang juga untuk menjaga kelinci kita agar tetap sehat, teman-teman. Karena kalau kotor nanti banyak bakterinya. Tidak hanya kandangnya saja, Cile atau kelinci Viva juga Bu Iva mandikan jika diperlukan. Nah, selain itu Bu Iva juga kasih makan, teman-teman, karena sama ya seperti kita makhluk hidup, kelinci juga butuh makan. Nah, makannya itu biasanya 2 sampai 3 kali sehari, teman-teman. Nah, biasanya Bu Iva taruh di mangkok kecil, nanti dia makan sendiri. Dan kita juga sediakan tempat atau botol minumnya nih di sudut kandangnya biar dia bisa minum sendiri. Nah, setelah itu selain makanan, makanannya juga harus khusus ya, teman-teman, karena kelinci punya makanan khusus seperti sereal, tapi sereal khusus untuk kelinci seperti itu. Nah, kita juga sering ajak kelincinya main di taman belakang, jadi dia bisa berlari-larian di halaman luas. Dan biasanya dia juga makan rumput-rumput hijau di belakang rumah Viva seperti itu. Nah, gimana kalau teman-teman punya cerita lain enggak, atau cerita pengalaman memelihara hewan lain nih selain kelinci? Misalnya ada yang pelihara kucing atau pelihara burung atau pelihara hewan-hewan lainnya, boleh diceritain ya. Dan jangan lupa di share di sini biar Bu Iva dan guru lainnya bisa lihat, bisa dengar cerita teman-teman. Begitu, terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa.